Çaxê li mêja nîvro ye hûn dinêrin kî ku cemaet kesek tune ye, camî vala ye. Diyanetê qerar daye gotiye ji ber vê xestelixa hanêkê, vê êşa ku însan ji hevdû digire zararlî ye, qerar daye ku di camiye de ferdî olarak mêj were kirinê, em jî ferdî olarak em hatine va em hatine camiyê me li mêja xwe ferdî olarak kir. Di zemanê Pêxember aleyhîsselatu weselam de jî evan xestelixê hanêkê çêbûne, Pêxember aleyhîsselatu weselam jî gotiye, Ew cihê ku hûn tê de bin ji wê derê dernekevin neçine cihekî dinê da ji bûnî ku xestelix ji vira hanêkê neçe negihîje wê derê veya xwe hinekî dinê bê bira nê nekevine wî bajarî wî gundî eger xestelix bi wan re hebe bira van însanê hanêkê ji ber wî qasî jê zirar nebînin dînê me jî vî tiştê hanêkê uygun dibîne. Diyanetê jî vî qerarê hanêkê daye, ev yankê jî qerarekî xweş e, bûnî ku zirara meriva negihîje hevdû, em jî vî tiştê hanêkê uygulamîş dikin, em hatine me camiyê me li mêja xwe ferdî olarax kir. Topluma ku însan here ba hevdû Xwedê muhafaza bike ji însanekî nexweş zirara wî digihîje temamê însana, temamê însana dibe sebebê nexweşiya temama ji ber wî qasî meriva xwe ji van tiştê hanêkê Muhafaza bike xwe biparêze di dînê me de tiştekî xweş e uygun e. Bazı hastalıklardan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oralara gitmemesi, oraları ziyaret etmemelerini tavsiye etmiştir. Aynı şekilde dinimiz insanların camiye geldiği zaman veya toplu alanlara gittiği zaman insanların temiz ve gerçekten de sağlıklı bir şekilde olduğu zaman gitmelerini tavsiye etmiş ki en basit olanını diyoruz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor soğan ve sarımsak yediğiniz bile cemaatin içine gitmeyin diyen bir peygamberimiz ki kaldı bu salgın hastalık olduğu durumda bunlar daha büyük felaketler. Bunlar olduğu zaman camiye gitmeme, toplumun içerisine gitmeme daha uygundur. Halkımızdan tek başına münferiden namaz kılmak isteyenler varsa gelip namaz kılıyorlar. Ama onun dışında cemaate şu an itibariyle ara verilmiştir. Allah Celle Celaluhu bu vebayı inşallah milletimizin, halkımızın içerisinden bir an önce bu musibeti giderir inşallah. Toplum yani el sıkışması bunlar zararlı bir şey olduğu için millet sağlığı için güzel bir şeydir. Ama bu kahvehaneler de kapalı olduğundan dolayı yani millete de çok zarardır yani. Bu da güzel bir şeydir yani. Güzel bir şey değildir yani. Sağlık bakımından güzeldir ama gelir bakımından millet fakirdir yani. O tedbir sağlık açısından yani birbirine sarılaşıyor uzaktan sarılaşmamız lazım yani. El teması olmaması, öpüşmemesi lazım. Bu hastalığın, korona ve hastalığın bu kahvelerle ilgili kapatılması aslında vatandaşlar için çok iyidir. Çünkü bu virüsün yayılmaması için elimizden gelmesi gayreti yapmamız lazım. Tabii temizlik bakımdan daha önemlidir. Ji bo koronavîrusê ev qewa hatine girtin zaf tiştekî baş e. Gerek meriv uymîşî her tiştî bibe. Tiştê ku dewlet bêje mutleqa baş e. Meriv ji toplumê uzaklaşmış be ew jî zaf baş e. Û hema meriv çi tedbîrê bistîne baş e yanî. Ji bo koronavîrusê êşeka pîs e ketiye nava me. Gerek meriv xwe dûr bike ji milet. Buna sağlığa insan baş e. Kapalıya alanlar, internet, işte em gazino ne filan bêvan tev hatine girtin baş e. Buna sağlığa insan jî baş e. Market jî buna sağlığa insanê cihê qerbalaxê girtin baş e. Tirkiye önlemeyê xwe standiye înşallah em ê derbas bikin. Fazla kaybê me çênabin înşallah. Baş e önlemeyê xwe qehwe hatine girtin ew hatine girtin önlemeyê xwe cihê qelebalix bila em dûr bin. Cihê ew kem dûr bibin.